Assalamualaikum. Punten. Kalau nungu, numpang lalu sikit, Angku-angku. Sabatulnya kami ini dari Jakarta. Sangaja kami manjalang urang-urang awak ka sini, karana sudah taragak pulo ni sama dunsanak-dunsanak semua. Kami lakik datang dari jauah-jauah. Adapun kami disaraya dek Inyiak Datuak Parapatih, pangurus Balai Rambut di Batawi, untuk maunjukkan kaset ini pada angku. Ini dia barangnya. Tapi baliau berpasan, sabalum kaset diputar, baliau minta tabik besar-besar. Kok ada yang terkisir ka naik, tarlantuang ka turun, tarsintuh puncak kadanya. Maaf saja diperbanyak. Sabanarnya, Angku-angku, mukasuik baliau ini baik. Bukan sangaja ka mancumees, bukan ka bargunjiang, dan bukan pula ka mancacat mancaraca urang lain. Tidak, sagili-gili tidak. Tapi sekedar bergurau saja. Cuman kok ada juga bersua isinya yang bonas, paralu rasanya di masyarakat awak. Ya, ambillah yang hampa gana sisihkan untuk kami. Sekali lagi, maaf ya, Angku-angku. Usah dimasukkan benar dalam hati ya. Anggap saja gara-gara sama benar. Ah, itunya, Angku-angku. Kalau dirantang namuah panjang, elok dipuntar naknya singkat, singkat sakira baguna. Kami pergi lagi. Assalamualaikum. Kampuang den manyala di mato, Gunung Sansai bakuning, takana jo kawan, kawan den lamo, sampai basunyi-sunyi. Panduduaknyo nan elok, nan suko bagotong royong, susah samo-samo diraso, takana jo kampuang, takana jo kampuang. Induak ayah adiak sadono, raso maimbau-imbau den pulang, den takana jo kampuang. Ipa. Yai. Sudah 6 bulan Uda Maspar berada di luar negeri. Selama itu pula Umi tinggal di kampung. Rasanya sudah terlalu lama, Pa. Oh iya, apa isi surat Uda yang datang kemarin, Ni? Dia ada baik-baik saja di sana. Katanya, memang terasa kaku juga menyesuaikan diri dengan masyarakat Jepang. Apalagi mengenai makanannya. Kita doakan saja, Ni. Mudah-mudahan Uda berhasil dalam tugas belajarnya dan dapat kedudukan yang lebih baik nanti. Tapi, Pa, Uni sangat kangen pulang ke Jakarta. Kangen ke Jakarta? Apa kangen sama Uda Maspar? Kalau soal itu sih, tanya aja dirimu. Apa Ipah nggak kangen juga sama Dik Hendra yang baru 2 bulan di Medan? Jadi, Uni genit, ah. Uni sudah kirim surat sama Papa, supaya beliau menjemput kami ke sini. Loh, Uni kok gitu? Apa Uni nggak betah lagi tinggal bersama kami? Bukan begitu, Pa. Memang, siapa yang kerasan tinggal di kampung sesunyi ini? Tidak ada hiburan, tidak ada kendaraan, dan jauh dari kesibukan kota. Justru kekurangan-kekurangan itulah yang menarik perhatian Uni selama ini. Bukankah suasana desa begini yang didambakan orang-orang kota, sehingga mereka tidak sayang membuang uang untuk membangun vila di puncak? Desa kita ini udaranya bersih, pemandangannya hijau dengan hamparan danau yang indah. Sawah berjenjang di lereng bukit. Pohon nyiurnya meliuk melambai dagang pulang di rantau. Ditambah dengan keramahan penduduknya yang buat Uni selamanya ingin tinggal di sini. Kalau memang begitu, kenapa Uni mendadak ingin pulang ke Jakarta? Begini, Pa. Paling cepat Uda Maspar pulang tahun depan. Jadi? Kalau selama itu pula rumah kita tidak tunggui, Uni khawatir kalau-kalau apa yang kita bina selama ini akan amblas kejap mata. Tapi rumah kan ada yang nunggu, Ni. Benar. Tapi bagaimanapun kita tidak boleh 100% percaya sama pembantu. Padahal Papa dan Mama terlalu repot untuk saban hari bolak-balik ke kebun kacang. Ija? Oh, Ija. Oh, Mama datang, Pa. Ipah. Tati! Yo, Mak. Cubo lalak ciek mato ko. Nampak? Alah, ayam. Manjamua padi kalian ko atau mambari ayam makan? Syuh, syuh, ush. Kana lah si Yohan, tangguang, dari sungkararahnyo lah dek ayam tu. Kami di belakang, Mak. Tahu kalian, sauleh padi tu 6 bulan lamo manunggu. Kalua sayang den maangkek singka di tangah sawah, tibo di padinyo kalian parayamkan. Paja dak mah ampek. Naiklah dulu, Mamak. Mak kalian ka ma? Ka sawah. Manyudakan basiang di minggu. Nah, iko. Lah babuah muncuang den banyia ka kalian. Kolam ketek ko tutuiknyo den. Apo jadi buntang andaknyo kalian cucu den, yo? Lah jan sadiang dilasak-lasak, kolam ko bapabia satangangnyo. Tabaliak aka den garujuan sadolah. Tadi ditutup tu, Mak, tapi... Jawab je lah, eh. Diam-diam aja, Pak. Tadi tambah ngamuk. An kalian bisiak? Enggak, Mak. Pagunjiang den, den, yo? Bukan, Mak. Buah baju Mamak lakeknyo sainjang. Kuati den. Kamilah ka ma? Itu dia lagi main. Eh, cucu inyiak, apa dikarjakan di situ tu? Hah? Alah, nanti kumuh tangan. Mari, mari samo inyiak, mari. Kok, apalah. Ha, sekarang cuba bernyanyi ya. Ha, nyanyi yang patang saja. Cuba. Bebek mandi di tali, pakai sabun wangi, mak beli lakek anak lanang jadi baju. Lambek-lambek saja lah. Coba, sekali lagi. Yang lain lagi, coba. Bebek mandi di... Ya, tenang-tenang saja. Bebek mandi di tali, pakai sabun wangi. Iya, terus? Mak bali lakek anak lanang jangan dibagi. Ya, bagus. Ah, bagus. Ah, yang lain lagi. Endang, endang. Siti Aisyah. Iya, iya. Mandi di tali, rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa. Di dalam kubur mendapat siksa. Bagus. Bagus betul cucu inyiak. Ya, pintar. Hah? Ka mana lagi? Lah, gigih betul anak ini. Nanti digigit salimbada kamu di sana, banyak tu lah bulu situ. Biarin aja, Mak. Ntar juga dia pulang. Naik, Mak. Yo. Si Kapan ka ma? Tuh, lagi tidur. Eh, lah jaga rancak tu, ya. Mari sini, mari. Ini buku. Awas lo, Mak. Ntar dikencingin. Bialah. Marun, sabana kami, bak baun ayam barujan. Pipi bacilongok lo. Sekarang bertepuk tangan, ya. Satu, dua, tiga. Ku ambai-ambai, berbuah ruku-ruku, bertepuk si Gapan pandai, diupah jo air susu. Air susu lemak manis, bersantan kerambil muda, si Gapan jangan penangis, diupah jo tanduk kuda. Angek. Angek. Eh, ilah basah, sudah kotok kundiang tu. Tete, ambiak paja ko. Kanciang inyo deh. Sabanar padat parangai ya. Basilantasangan saja kamu samo inyiak. Untung saja cucu kanduang. Kalau tidak, aku hampaskan kamu ka kasur. Enak saja mangancingin urang tua. Hah? Ndak, ndak, ndak. Ndak, tak bengis doh inyo. Ndak. Ini bagarah sajo. Tati, ambiak paja ko. Waduh, Ipan nakal ya? Masa si Inyik dikencingin? Nih, tukar kainnyo, Mak. Iya, iya, iya. Kalau lawan cucu, hariang bangkai buliah. Makanlah dulu, Mak. Nasi sudah disediain. Cah lai lah. Alun litak lai. Kalau begitu, kopi aja dulu ya, Mak. Sebentar Marti bikinin. Cubo buekan den aia doang macam nan kau agiah di Jawa tu bari. Air doang apa, Mak? Aia nan sirah, manih, takaraso-raso aia suruik. Oh. Itu Sprite, Mak. Bukan, bukan Sprite tu. Kan ado kau suruah den minum. Minumlah, Mak, aia doang, kecek kau. Lupo? Oh. Air doang tu bahasa Jakarta, Mak. Hah? Bahasa kitanya air saja. Minuman yang nggak ada apa-apanya, nggak ada kue-kuenya, Mak. Ah, kalau baitu, kopi se lah. Ini kopinya, Mak. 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 Oi. Ini kopinya. Letaklah. Alun jo naiak sabilah tadi. Dia lagi asyik main, Mak. Dari tadi kerjaannya nangkap capung mulu. Mila, oi, Kamila. Pekak sekarang ya. Nama dia panggil, Mak. Itu tadi? Karmila, bukan Kamila. Samo sajo. Di den Kamila tadi. Tapi kalau dia nggak nyaut, Mamak yang salah. Kalian yang salah. Agiah namo antah-antah. Papanya yang ngasih nama, Mak. Kan rancak Kamila. Apo salah namo tu? Ai ko paja nan ketek baagiah namo Ipan. Baralah kalamaknyo maimbau Gapar. Aratinyo Abdul Gapar. Ha, bara ka padek namo? Itu nama orang dulu, Mak. Nama kuno. Yo, kalian lah moderen kini. Kuno. Namo urang saisuak sagalahnyo jaleh kau. Bagaleo-galeo se lidah, saketek a bakatoan moderen. Acu buek namo baru. Kok iyo? Itu kan tadi nama baru, Mak. Alah, namo baru. Jan marangak kalian lai. Dulu urang banamo Sapiah. A kini baubah se saketek. Elipia. Saisuak neneknyo banamo Sanah, tibo di cucu Asnawati. Hei, Asnawati pulo yo, rancak, elok, tapi maniru. Mamak ini ada-ada saja. Ha, kini ado carito ciek lah. Cerita apa, Mak? Cubo danga. Ado kamanakan Malano di Ulu Aia tu, namonyo si Joan. Paja ko mambuek cabuah di kampuang, lari ka Jawa. Kabatualan wakatu den bajalan-jalan di Pasa Tanah Abang tempo hari. Iyo. Basuolah angku Joan ko sadiang takapere-kapere manikua ka sini. Jadi, Mak? Jadi, den sangko. Kalau ndak salah, iko kamanakan Malano yo? Ya, kenapa? Katonyo tu. Dek den yakin ndak ka salah, den takok sajo namonyo. Iyo. Si Joan ndak? Nama gua bukan Joan. Sia tu? Nyo den pulo. Nama gua John, John Larry. Bagus namanya, Mak. Ah, nan bagus. Tahu kau aratinyo tu? Apa tu, Mak? John Larry tu aratinyo si Joan nan lari. Ada-ada aja, Mamak. Kamudian, ha? Den taruihan tanyo, "Di mana Manggalas?" Nah, babaso sinan pulo lai. Awak pantang taimpik ka lambang ko. Lantas, dia jawab apa, Mak? "Gua bukan dagang," katonyo mambodek. "Jadi, apa hadap di sini?" Basasaan tanyo lai. "Gua wiraswasta," jaweknyo pulo sambia maragang kalepak baju. Eh, wiraswasta. Ih, gagah. Dalam ati den, weh. Terusin, Mak. Sabajalan Angku jo Leri ko, den batanyolah ka si Aguih nan manggaleh sarawa sudah Pasa Tanah Abang. Aratinyo wiraswasta tu, Guih, nyo den agak bisiak. Tahu ka gua jawab si Aguih? Apa katanya, Mak? Wiraswasta tu aratinyo mambuek barang surang, manjuaan surang pulo. Jadi, dia buka usaha apa, Mak? Mamborong karateh simin. Sasudah tu dikarek-kareknyo, dibueknyo kampia-kampia pambungkuih barang. Ah, sudah tu dijuanyo ka induak samang dalam pasa. Ah, itulah curito si Joan nan dipalagakan dek urang kampuang dulu, nan lari ka Jawa. Ah, kini baliau lah manyandang namo moderen, John Leri. Hei, gunduang! Lah ka kiamaik nagari ko mah. Memang, Mak. Di alam serba maju sekarang ini, semua orang bebas memilih sesuatu untuk dirinya, termasuk nama. Asal jangan merugikan orang lain, Mak. Oh, baitu. Dan sesuai dengan perkembangan bahasa, sekarang banyak bermunculan istilah-istilah baru, Mak, yang memang kadang-kadang membingungkan. Jadi, a gunonyo tilah-tilah tu dibuek, kalau urang dak ka mangarati? Itu termasuk dalam proyek pembangunan, Mak. Pembangunan di bidang bahasa. Umpamo, awak ndak namuah mamakai, ditangkok? Enggak. Cuman sekedar kedengarannya lebih halus, lebih sopan gitu. Ma contoh? Umpama, orang pengangguran itu dinamakan tunakarya. Kalau orang gelandangan, tunawisma. Dan orang buta, tunanetra, Mak. Urang pakak? Tunarungu. Iyo, hebat, yo. Orang-orang hukuman sekarang istilahnya narapidana, Mak. Ah, di kami namonyo urang rantai. Lantas, Ah, kalau pinjaro, alo namo pambangunannyo? Lembaga permasyarakatan. Yo, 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 yo. Kalau urang pindah, namonyo migrasi, yo tadi? Bukan migrasi, Mak. Apo? Transmigrasi. Yo itu. Urang nan karajonyo manipu rakyat, namonyo manipulasi. Pancilok-pancilok pitih nagara tu korupsi, yo itu? Kira-kira begitulah, Mak. Kalau macam itu duduaknyo, Tati, kami saisuak labiah moderen dari kalian kini. Buktinya, Mak? Nah, iko. Induak-induak ko namonyo dek kalian wanita, yo? Iya. Ah, di kami urang padusi. Di urang kini nyonya, di kami induak nasi. Urang di Jawa mangatokan saruling, di kami bansi. Dak moderen tu ah. Banyak sisinyo. Itu namanya bahasa yang sudah basi, Mak. Tapi itu nan sarasi. Nah, kan si jo baru tu ah. Terserah Mamak lah. Mako dari itu, kok nak mangecek jo kami nan tuo-tuo di kampuang ko, pakai sajolah nan biaso. Nan luruih-luruih sen. Baa bana rancak kato kalian, itu bak barabab di talingo kabau sajo. Ndak mangarati kami, sabab kami ko urang kolot, sabab kami ko urang kuno. Tahu nggak, Mamak, kalau orang sekarang manggil etek dengan tante? Kalau Mamak? Panggil om. Baso a lo? Asalnya dari bahasa Barat, Mak. Jadi, kalau Mak Rajo Angek? Ya, Om Rajo Angek. Bah, kecek kau. Cubo ulang sakali lai. Om Rajo Angek. Om Rajo Angek. Uh, alah, paliaro urang. Keren kan, Mak? Nan ka iyo lu. Ke mana, Mak? Mamilin paruiknyo mandanga Om Rajo Angek tu. Oh, sanjai ka, sanjai, di bawah. tu banyak amek tu. Kurangi saketek. Cukup, Mak. Saketek lai kurangi. Alah. Jadi, bumbu-bumbu ini sekalian digiling, Mak? Iyo, digiliang nak deh, Nak. Ade manih tu tambah saketek lai. Sudah? Cukuik lah. Bungo cangkia jo palo tu lah masuak? Belum, Mak. Samo-samo giliang sadonyo. Ya deh, Mak. Sasudah itu, baru bumbu jo lado tu masuakkan. Kacau rato-rato. Supayo gulai nak nyo harum, masuakkan sarai jo daun kunyik atau daun limau puruik. Beko, santan lah satangah galagak, baru masuakkan dagiang. Iya, Mak. Apinyo sadang elok sajo. Jadi, kalau 1 kilo daging, kelapanyo berapa biji, Mak? Kalau karambianyo gadang, tigo sajo. Tapi kalau ketek, ampek buah. Oh, begitu, Mak. Kalau membikin kalio bagaimana, Mak? Kalio jo randang tu samo sajo. Kalau kuahnyo alah agak tuah, itu namonyo kalio. Nanti, kalau lah samparono kariang, itu baru jadi randang. Randang tu diangek-angeki mangko batambah lamak. Oh, begitu, Mak, ya. Lantas, kalau membuat gulai asam padeh bagaimana, Mak? Mambuek asam padeh indak basantan doh. Bumbunyo apa-apa saja, Mak? Bumbunyo sup padeh, bawang putiah, langkueh, dan bawang sacukuiknyo. Cabai nggak masuk, Mak? Lado tu nan paralu bana. Kalau ndak balado, ndak asam padeh namonyo. Asam padeh tu artinya kan sayur asam, asam padeh tu artinya kan sayur yang rasanya asam dan pedas, Mak? Iyo, itu. Jadi, jeruk nipisnya berapa biji, Mak? Ndak limo kapeh doh. Asamnyo asam kandih. Banyak pado manggulai biaso. Sahinggo rasonyo iyo bana masam. Daun kunyik jo daun salam tu paralu. Ya deh, Mak. Narti sudah mengerti sekarang. Dari malalah den ka masuang, oi. Pandan dilipek urang juo. Dari mamajak den mamangkua. Badan diupek urang juo. Lah lamo tembakau. Tati. Ya, Mak. Kura ari ini tu. Apa, Mak? Kura ari. Mamak bilang apa? Ndak jaleh kau kecek tu, ndak? Kurang jelas, Mak. Pukua bara ari kini tu, alun jo tarang. Oh, maaf, Mak. Bahasanyo kok dipotong-potong? Itu juo nan den katubahan ka kau. Sajak dari Jawa lai den tu, baraja caro awak, baraja caro awak. Nah, tapi didanga lai dipati kito. Masuak talingo suok, kalua talingo kida. Lah dapek lo anak duo, lah 6 bulan lo barandam batuang di kampuang, ndak juo abih baso awak. Malu kau mangecek caro kami? Bangki kau ka baso sapak? Ngarti sih ngerti, Mak. Tapi ngomongkannya yang susah. Dek ndak namuah mangawan, sadangkan caro Inggirih nan sulik, maiya dek kalian. Takut salah, Mak. Salah nak kau doso, kado. Di kami andaknyo kau ko pandai baso awak, pandai bamasak caro awak, kameh bapakaian caro Minang. Ai ko di rumah nampak di den baindorok sajo. Kok ka pai ka mahkamah bapakai sangkua nan sagadang banserap tu. Mangecek jo urang bakalok-kalokan mato, bibia bakamek-kamekan. Ya, Mak. Narti robah mano yang Mamak ndak setuju. Kami bacito elok ka kau, Tati. Kok indak lah dek ibo di cucu, antahlah. Lah lamo si Sapa ko, astagfirullah. Jadi, Tati, masuaklah diri kau ka dalam masyarakaik kami. Pakaikan baso-basi, sopan santun, tampan jo karenah caro awak. Supayo diri kau jan raso tasisiah, jan bak sicerek padang lalang. Lai jadi paratian di kau kecek den tu? Ngerti, Mak. Amun lai kini, cubo baso awak ni. Yo deh, Mamak. Narti cubo-cubo. Nah, iyolah itu. Nah, kini cubo, den uji cek. Tapi, kalau salah jangan berang yo, Mak. Aco liek jam tu. Pukul bara ari? Pukul satangah ciek, Mak. Pukul bara? Satangah ciek. Salah. Loh, kok salah, Mak? Ciek itu kan artinya satu. Iyo satu, tapi caro mamakaiannyo balain. Jadi, macam mano, Mak? Kalau untuak mangatoan jam, satangah 1. Ndak satangah ciek doh. Kalau satu hari, Mak, boleh ciek hari? Ndak, katoan sajo sahari. Oh, satu hari, sahari. Satu jadinya sa. Jadi dipotong-potong yo, Mak? Iyo, dipotong-potong. Baitu juo siapo jadi sia, barapo jadi bara. Kamano jadi kama. Yo. Kalapo jadi kala. Balain tu. Kala tu kabek gigi anjiang. Waduh, jauh artinyo yo, Mak. Jadi, kalau mambilangkan kalapo bagaimano, Mak? Karambia. Kalau kalajengking, Mak? Kalajangkiang baso kau tu di kami namonyo kalo. Sipasan kawan. Susah juo yo, Mak. Ai, itu nan Mamak katoan, baraja. Yo. Bialah sapatah-sapatah dulu. Sahari sahalai banang, lamo-lamo manjadi kain. Pokoknyo rajin, dapek itu. Jadi, Mak, walaupun susah, Narti yakin, salambek di kampuang. Salamo di kampuang. Lamo jo lambek kan sarupo sajo, Mak. Sarupo, tapi tak samo. Mamakaiannyo balain. Jadilah. Salamo di kampuang. Salamo di kampuang. Salamo di kampuang. Di kampuang. Di kampuang. Di kampuang. Weh, cubo paratian muncuang kan. Di kampuang. Di kampuang. Di kampuang. Wah, susah amat, Mak. Jadilah dulu. Tapi ingek-ingek bana. Asa babunyi ung, musti manyabuiknyo kuang. Capek sembanyo, kuang, saluang, jaguang, timpuruang. Taruang. Yo. Buruang. Yo, lampia tu, taruih. Karuang, kaluang, banduang. Alah, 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 jadi dulu. Ah, abih tu juo asa babunyi ing, sabuikan iang. Jariang. Bah, basia kau ka den? Salah, Mak. Cubo ulang. Jariang. Woi, tundun. Jariang tu aratinyo jari waang, jari kamu. Oh, waang tu artinyo kamu. Hei, satahun sajo kau raja. Tapi, Mak, walaupun susah, Narti pasti biso. Biso, alah. Alah. Bisa tu bisa juo. Indak biso doh. Nan biso tu kalau jangkiang kau tadi, ulang biso. Tapi usah marah dong, Mak. Narti tambah linglung jadinya. Ndak marah doh, Mamak Sutan juo. Kalau ini, Mak. Kalau mengatakan kancing baju. Buah baju. Jadi ndak kan? Hus, kantang tu, ndak buliah. Oh, salah lagi yo, Mak. Salah gadang tu. Maaf, Mak. Itu nan Narti takutkan. Takut salah. Alah dulu, alah dulu. Lain kali sambuang. Maaf, Mamak. Kini urusan lain pulo, lah. Apo, Mamak? Tadanga di den kau lah baraja mamasak caro abak. Saketek-saketek, Mak. Sudah diajarin samo Mak. Rancak. Ah, kok iyo lah santiang kau bamasak, ah, cubo den rasoi panggulaian kau. Tapi tangan kau sandiri ko, ah. Nanti malu, ah. Baa malu? Barangkali balun lamak bana, masih baraja, Mak. Lidah den mamunten. Lah. Iyo, Mak. Bisuak bali di pakan ikan ameh nan batalua. Panggang. Buek sambal lado mudo, agiah kicap. Iyo, jadi. Sudah tu, aco pangek an den badai duit. Aleh kacang panjang, laku. Jadi. Ah, kok ka kau gulai sirah lo, tambusu agak sakaciak lah baru. Atau kok ka dikalio, ka dipanga se lah, tasarah dek kau. Jariang mudo ka lupo, ka ulam. Iyolah, Mak. Besok Narti baliin. Ndak baliin doh, balikan. Oh, sorry. Narti balikan. Sorry, sorry. Yang ka surau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ketemu lagi. Bilo Angku Guru tibo dari Jawa? Ah, kapatang malam jam 7. Ah, salam taragak, ciek. Pukua 7, ah? Iyo, istirahat sabanta, tabu Isya babunyi. Eh, batua mamalam-malam bana. Oto kan banyak dari ateh. Sabananyo ambo madarek di tabing ka lamari jam 9. Eh, eh, barangkahi kami yo. Tapi singgah pulo di Kota Padang sabanta. Iyo, iyo. Tahu-tahu ari lah patang sajo. Oh, baitu curitonyo, yo. Ai lai salamaik jalan? Mudah-mudahan. Syukurlah. Eh, Mamak Rajo Angek lai sehat sajo? Tuhan Allah manolong, lai. Ma tu bareh? Ndak babao doh, Mak. Eh, baa ndak dibao sakali? Anu, Mak. Mauni rumah. Ai, rumah tu kan ndak ka lari. Iyo, tapi maklum sajolah, Mamak. Ah, Salung sajolah manyampaikan. Iyo pulo, mangarati ambo. Eh, ayah kau lah makan ko tadi? Alun, Mak. Sabanta lai Narti latakkan. Katakanlah, bilo jo ka makan lai? Lampia lo luhu ari ko. Iyo, Tik. Taragak ambo nak makan samo-samo Mak Rajo Angek. Ha, samantaro mananti nasi masak, curito-curito kito saketek ko no. Ah, curito apo, Mak? Sajak turun dari tabiang, taruih ka kampuang kami ko, lai baa nyo nampak dek Pono pambangunan Sumatera Barat? Hebat, Mak. Kalau ambo bandingkan jo katiko ambo maaja dulu, 28 tahun nan lalu, ah, iyo bana banyak parubahan. Ndak kalah pambangunannyo jo daerah Jawa. Ah, itu barakaik karajo Angku Gubernur kami nan kini. Apo lai waktu ambo turun di Kelok Ampek-Ampek, ah, tacangang ambo mamandang listrik di muko-muko. Iyo, iyo. Ah, lah raso di lua nagari pulo awak. Ah, kalau nan pambangunan, Guru, iyo, ayo sabana hebat. Gaduang-gaduang lah banyak, jalan-jalan lah rancak. Iyo, iyo. Sikola sambuah, kok oto jan dikato lai. Lah bagambari duit ge oto ka Medan kini, Pono. Iyo. Apo lai dengan suksesnya pelaksanaan MTQ kapatang ko. Tapi sabaliaknyo, Angku Guru, budi urang batambah hancua. Ha. Sawah ndak bapamatang lai. Taranak ndak batali lai. Apo lai dapek nan mudo-mudo, sabana luluah nagari. Pendeknyo, antahlah, rumik ambo mangecek. Labiah Jakarta lo dari Jakarta. Sainggo Minangkabau nan bapaga adaik sisuak, kini lah mumuak ko, Guru. Co ula manyiliah weh, tingga karosong se lai. Ula nan babiso tu lah lamo ilang. Kalau panyakik masyarakat tu, Mak, ha, di mano-mano samo sajo kaadaannyo. Tapi di kampuang ko balainan bana. Ndak baa tu, tu. Itu kan tando nagari awak bakambang. Bakambang ka ma? Bakambang ka dalam ngarai. Gejala nan Mamak katokan tadi, barangkali hanyo akibat sampingan sajo dari gelombang pambangunan material nan pesat salamo iko. Tapi, baa lo lagunyo dek pamarentah awak? Nagari se nan baparancak, tapi jiwa urang dak dibangun. Apo akibaiknyo kalau oto kancang dak barem? Supir kadang-kadang gilo pulo. Usaho pamarentah lah cukup banyak. Bia di bidang pandidikan masyarakat, penataran-penataran, apo lai di lapangan agamo. Iyo, iyo. Sarana nan disadiokan pamarentah awak lah mancukupi. Tingga di kito manfaatkan. Itu iyo. Tapi lah garuak katik bapitua, lah nipih ikua nenek mamak basidang di balai adaik, iyo, namun cilok bajadi iyo. Dulu ABRI masuak desa, rancak nagari ko dibueknyo. Kini ganjo masuak kampuang, anak nagari diracunnyo. Kok minuman kareh jan disabuik lai. Lah cando maminum aia karambia mudo se urang mancarak moto cak kambiang tu. Tiok lapau di kampuang ko balapiak judi. Pendeknyo lah kisai padi di balam. Di Jakarta baitu juo. Iko di kampuang ko, Guru. Di kampuang nan salaweh tapak tangan ko, ah. Kalau ambo kana maso jajahan saisuak, nagari ko tamusaua jo surambi Makkah. Iyo. Sarang ulama-ulama gadang, sarang urang-urang siak. Ha, kini ko sarang juo, Guru. Tapi indak sarang urang siak lai. Sarang apo, Mak? Sarang urang maksiat. Handam karam nagari ko ulah dari dulu. Mak Rajo Angek. Sabananyo, kalau kito nak maliek satu masalah, kito harus adil. Usah dipandang sabalah mato. Mukasuik ko, Guru? Kalau ka dikatokan kenakalan remaja, mako mereka itu alun dapek disalahkan surang. Jadi sia nan salah? Setiap kito dalam masyarakat terlibat dalam kesalahan. Apo salah kami? Umpamo Mak Sutan Rajo Angek kini ko. Iyo, iyo. Sebagai orang tuo, Mamak harus memberikan nasehat-nasehat dan contoh-contoh nan elok ka pemuda-pemuda awak. Ndak talok, Ngku Guru. Cubo sapo dek pono anak-anak kini, kalau ndak dibalintanginyo? Di sinan banalah paralunyo kito bertindak bijaksana. Bijaksana. Bijaksana bapanga jo lai andak. Kini ko mauruih diri surang se lai, Guru. Kito harus berani mengoreksi diri. Mungkin juo ulama-ulama kito kurang berfungsi. Niniak mamak kehilangan wibawa, nan tuo-tuo masa bodoh. Kok bapak mamanjokan anak. Mamak indak mau tahu jo kamanakan. Baa ka mangawannyo kalau mancik sikua panggado saratuih, bak maapik basi jo bilah, weh, gagah urang dari awak. Mareka maraso lah cadiak-cadiak, lah bagak-bagak, lah bakumpu bakarate sagalo macam. Jangankan kami, Ngku Guru, di pulisi sajo indak talok. Ha, urusan ko ndak paralu jo kakarasan, Mak. Dan indak sadonyo diserahkan ka polisi. Iyo, iyo. Nan penting, satiok kito harus bertanggung jawab dalam masyarakat, sasuai dengan fungsi masing-masing. Tapi, kalau lah tungkek pulo mambawa rabah, ndak sato ambo. Itu iyo sajo pun. Banyak-banyaknyo baliau tu batungkek batang tibarau. Nan mambawa tungkek tu bana nan tacimpuruah dahulu. Acok nan tuo nan macah timbo. Tantu nan mudo-mudo maloncek ka dalam sumua lai. Ambo ingek pantun Mak Idi, pengawas kebersihan sekolah dulu. Baa bunyi pantunnyo? Macam iko, Mak. Sadang karupuak lai badarau, konon lah padi rampak mudo. Iyo, iyo. Sadang kudatuk lai tarambau, konon lah kami anak mudo. Iyo, sabana tapek pantun tu. Kanai tampuaknyo. Iko ado kaba untuak Mamak ciek. Kaba apo tu? Di seluruh tanah Jawa, Ah, kini lah aman saaman-amannyo. Iyo, iyo. Perampokan-perampokan, penodongan-penodongan, dan penganiayaan nan salamo iko meresahkan masyarakat, ah, kini lah abih samo sakali. Baa lai ka bisa aman co itu, Angku Guru? Jagoan-jagoan tu batembaki. Sia manembak? Antah, ndak tahu ambo. Eh, iyo hebat tu. Ah, itu mangko dikatokan penembak misterius. Ah, itu nan iyo. Ha, padek tu. Dulu ambo juo lah mausulkan ka Inyiak Wali, supayo pancilok-pancilok cangkeh tu digantuang di simpang ampek. Ndak kajaran dah lai. Tapi, sayang baliau tu manulak. Nagara awak ko nagara hukum, kato baliau. Memang iyo. Ah, cubo pikia, Bano. Lah 8 tahun lamonyo ambo malambuak kulik manih. Iyo. Lah gadang-gadang kini. Kalau dipandang dari baruah, iyo bana bantuak ansip babarih, balirik samo jarang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kapatang tu ah, awak lah baangan-angan nak mangubak agak ampek batang. Iyo. Angan ati nak mambali kain saruang ciek, weh, ka dilagakan di rayo. Ruponyo, Angku Guru, iyo, sasampai di ladang, diliek batang kulik lah manyirah. 12 batang banyaknyo dikubak tagak urang. Ayo, tagaruang gadang ambo sinan. Masya Allah. Indak ambo lirakan paluah ambo nan satitiak salamo mambalo tanam tu. Iyo. Ai, isi doa ambo satiok abih sumbayang. Nan ka jadi urek aua juo lah andaknyo di paruik urang nan mancilok. Kok dapek lah, Angku Guru, datang di baa panembak-panembak misterius tu ka kampuang ko, tembaki sadoalah. Iyo. Kalau lah dijangkang beko, ah, baru dipakararangguan bangkai di batang cangkeh tu. Ah, itu mangko sanang ati ambo. Iyo, iyo, iyo. Sabananyo, Mak Baju Angek, ah, untuak kampuang kito ko alun paralu nan macam itu bana. Iyo. Sebab kejahatan-kejahatan seperti tadi baru termasuk kelas ketek. Eh, di urang kota nan ketek. Di kami di rumah ko, uang kareteh 1000 lah salaweh superai. Betul, betul, betul. Tapi, ambo raso Minangkabau ko indak paralu bapaga basi. Sabab paga nan paling kuat tu ladoh, yaitu adat dan agamo. Iyo, iyo. Ah, kalau nan duo ko sajo lai kito samaikan, insya Allah, ambo yakin, indak ka karajo bana lai hansip jo polisi. Alun paralu sinapang mangecek siko, Mak. Mudah-mudahan, Angku Guru. Iyolah baitu ndak. Kok kusuik bulu tantu paruah dulu manyalasaiannyo. Ayo. Tapi kok kusuik sarang tampuo beko, ayo api manyudahi, Angku Guru. Ha, tibo di abunyo salasai tu. Insya Allah, Mak. Ha, tapi syaratnyo, jo tanang, Mak. Usah capek putuih aso, indak boleh emosi awak. Iyo, iyo, iyo. Paham ambo. Nampak di ambo, darah mamak alun turun-turun. Ah, masih darah tahun 50. Darah nan alun turun, Bono. Kalau kuda raik lah jauah bana susuiknyo. Muncuang ko lai. Ah, ado ciek nan ka ambo tanyoan tu, Guru. Apo tu, Mak? Tapi kaba ko jan kama-kama dulu. Tapandia ambo beko. Kaba apo tu? Ai, kok dakok lah saketek. Tadanga-danga angin dek ambo, bak raso kampuang kami ko ka balurahkan. Ka balurah? Ka balurahkan baa ko? Ka bajadi kalurah sadoalahnyo. Sadangkan nagari ko lah tunggang, ka kama kami beko? Ka bajadikan lurah? Oh. Eh, baa galak, Guru? Bukan nagari ko ka diruntuah, Mak Rajo Angek. Baa tu? Maksudnyo dijadikan lurah tu, ayolah tingkek jorong awak ko dijadikan desa. Iyo, iyo. Desa tu samo jo kelurahan. Dan kepalo desa tu namonyo lurah. Oh, namonyo si lurah. Bukan. Bukan co itu, Mok. Lurah tu namo jabatan. Iyo, iyo. Caro lamonyo tuo kampuang atau angku palo. Oh, baitu. Jadi, angku lurah tu aratinyo angku palo kampuang, baitu? Ah, iyo, Mak. Iyo, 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 iyo. Tapi, baa mangko angku lurah tu bana pangkeknyo? Lurah tu kan tajunan aia, jurang caro kami siko. Itu cuma istilah, Mak. Ah, guno istilah-istilah tu dibuek? Ah, gunonyo untuk menseragamkan tingkek-tingkek pamarintahan awak supayo samo saluruah Indonesia. Jadi, kalau umpamo kato nanti Sutarajo Angek pai ka lurah, itu aratinyo pai manamui nan kupalo, iyo baitu? Iyo, Mak. Iyo, iyo, iyo. Baitu, yo. Alah, alah lah mangarati bana ambo kini. Ah, dijapuik tong saketek, Guru. Iyo. Tasabuik saragam-saragam tadi, ado pulo nan mancameh ciek. Apo nan mancameh? Wakatu ambo di Jawa tu kamari, Iyo. tadanga dek ambo urang maimbau pangulu ka angku kali. Jadi, kalau disamokan pulo imbauan tu, ah, batea kaji pulo. Kacau gundu. Kenapo kacau? Sabab pangulu di kami aratinyo niniak mamak. Iyo, ambo tahu. Ah, nama pangulu tukang nikahan urang biko, nama nan pangulu kapalo suku, diimbau surang mado kaduonyo. Ha, ndak kacau tu ah. Itu ndak pernah disebut-sebut tu, Mak. Eh, sabab istilah tadi, weh. Indak. Mudah-mudahan ndak ka sampai kian. Ah, syukurlah kalau baitu. Jadilah, Guru. Iyo, Mak. Tarimo kasih banyak pambarian Guru tadi. Tarimo kasih. Iyo. Nan penting Mak Rajo Angek mangarati duduk soalnyo. Alah, mangarati ambo. Tapi tolong bana mangunci kato-kato tadi pulo. Iyo. Ambo sabananyo lah salah simak. Kan dek iko lah akibaiknyo kalau awak buto uruih. Kadang-kadang nama nan saradadu, nama nan hansip ndak tapasisiah lai. Dek samo-samo ijau, eh, samo-samo bamerek. Ah, Iyo, iyo. Kunci bana pulo lah. Kunci bana, babahayo ka ambo beko. Iyo, iyo. Ambo paham. Mama. Ya? Pa. Yo. Makanlah dulu. Nasi lah dingin. Ah, iyolah ilang se pinjaik dek bakabau-kabau. Makan tu dulu. Yo, Mak. Lah lapa awak. Aco puta kasek balerong tu ciek ti. Nan lagu Rustam Rascani, yo. Danau maninjau di lingkuang. Salam kami kapado angku-angku nan barnabo. Dengan indak disabuikkan namo, diimbaukan gala, indak dibilang tuan satu-satu, pendeknyo gadang ketek tuo jo mudo di lingkuang sambah kasadonyo. Kami dari Punganai jo Loncak Guru di siko, ateh namo masarakat di kampuang ko, mangucapkan tarimo kasih ateh kadatangan angku-angku samo sakali. Mudah-mudahan Tuhan akan mambalesi jariah payah angku-angku dan salamat kito pulang pai. Adopun kamudian daripado itu, apolah nan ka manjadi pintak jo pinto kami, yaitu sasuai baundang urang tuo juo, nan kito paturun panaiakkan manjadi adat dalam buruak. Andaknyo rimbo nan satumpak, anjiang nan saikua, lambiang nan sabilah, sarato badia nan sapucuak, itu miliak kito basamo ahli buruak. Baitu pun andaknyo, yo tajauahkanlah silang jo sangketo, bantang jo kalahi, kok basuo kusuik di ujuang tali, kito lari ka pangka tali. Kok karuah aia kailiran, mari samo-samo kito mudiak-i gunduang. Salain daripado itu, satantang kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan manyusun maatok alek nangko, sakironyo ado kakurangan-kakurangan kami, umpamo tigo nan tak tasonsong, alek kok indak tapabasokan, atau siriah jo pinang kurang langkok, sopan taratik tak basuo, lelo karinah kurang tampan. Pendeknyo, sasek gawa salah jo kilaf, kalirahan juo pamanuahi. Angku-angku alek kami, adopun laweh buruan nan ka manjadi medan kito, yaitu sajak dari kaki rimbo lapeh ka baruak, batehnyo tapi danau, kailianyo sainggo jalan bantiang, kamudiaknyo inggan jorong data kampuang Dado. Anjiang kito lapeh di Lurah Busuang. Sakian sajo angku-angku, karano hari barembang tinggi juo, rasonyo lah patuik kito ansua kateh. Baa tu angku-angku? Alah. Ayo, lah jariah lagi. Indak lai jariah. Lah basasak angok ka talingo. Pinggang raso kararak. Taruih sajolah, Mak. Ni kalau udah guru. Rancak ka bukik tu kito. Kalau ka taruih juo, bunguah salamo siko. Kito basalambek sajo, Mak. Tapi itu lagi. Ya. Indo. Ba, Mak. Ruponyo, kito nan batigo ko lah sanasib saparasaian. Sanasib baa, Mak? Kalau dicaliak ka umua nan tapakai, iyolah sanjo ari kito. Rasonyo panek lah nak baranti, patang lah nak bamalam. Lintang lah makan tu, Mak. Alun, nak makan tu sabanta. Jadi, kama tujuan kecek Mak Rajo Angin tu? Iyo. Bukik di kito ka lah tinggi, kok lurah ka dalam, padang nan laweh. Raso ndak ka taturuik-an urang banyak. Jadi? Tu mananti siko. Tu kan ado dangau tingga di lereng bukik tu. Di siko jalan kaliak bana ko. Ndak baa. Ko kan lai banyak batang kayu ka manjek. Bayo, Mak. Bayo, bah. Kito di Muaro Badih. Indak. Baa indak, Mak? Alah, picayo sajolah ka sutradara. Ambo ka lah tuo-tuo di bumi. Ndak ka baa. Baa, Kudut? Ah, kalau baitu, jadilah. Alhamdulillah. Ai, iko lah agak tabik paluah. Bukak baju ciek lu. Ko nampaknyo baukia dado ko, Mak. Baukia baa, bah? Heh, bantuak. Kok lah batato lo jongek kini? Hei, nan ka bana-bana lah kecek. Heh, indak. Cando tato lah bakukuik nampak dek ambo. Baa nampak dek Kudut? Ndak salah, Bagindo. Nan tato manato tu jan dipagarahan. Ampun ambo, indak tantu doh beko di antaro urang sabanyak ko, antah ado ge nan panembak misterius, mano tahu, ah. Bisa mati ndak bakapan ambo siko. Takuik juo awak ka mati, yo? Kalau nan mati tu kan ndak ka makalai. Tapi kok dapek ko, ayo mati kasua jo ndak. Tapi, Mak. Baa? Ado usul. Kalau ditarimo, wah. Usul apo? Rancak ditutuik jo dado tu. Ndak tantu doh beko. Malang ka tumbuahnyo badaram-daram sajo badia di siko. Susah kami. Iko kan purok gadang ko, ndak nampak dek Gindo. Ditato katonyo. Sabananyo purok ko bariwayaik juo. Baa riwayaiknyo, Mak? Asalnyo kanai gatah rangeh sangkek ijok sisuak. Ah, tu lamo-lamo maruyak sampai kini. Ndak baubek? Lah sagalo macam ubek nan basumbekan, ndak diacuahnyo doh. Barangkali alah agak sakatidiang langkuen bagisa-gisa. Jangan ka cegak, batambah laweh lai. Makan cicak, Mak. Ha, kok nan ciek tu ayo lumbo kawan. Hah, iko di pangkalangan alo ko? Ma. Iko jangan suok ko. Iko kan panau ko, mato. Oh, panau. Takah tato nampak di ambo. Macam-macam. Heh. Kalau dikana-kana bana tu. Urang-urang nan pai baburu ko, ayo sabana bodoh-bodoh. Bodoh baa lai ko? Baa nak bodoh? Aco pikia. Lah julu jala kateh ka baruah mangajakan dia. Iyo. Bio-bio, jilatang, pancaringek, duri rukam, basaruai sadoalahnyo. Tujuah bukik, sambilan lurah, lapeh lo ka sabaliak. Ha, tu tibo di dagiangnyo, bagian ka anjiang. Ha, ndak bodoh tu ah. Nan tujuan baburu ko bukan mancari dagiang haram doh, Mak. Manga tu? Mamarangi musuah tani. Ha, kalau di ambo ndak itu doh. Ari Gindo baa pulo? Di ambo garak badan. Olahraga kato urang kini. Olahraga. Di urang-urang gaek macam kito ko ndak olahraga lai, Gindo. Baa tu, Mak? Olah angok namo. Lah samo dareh, lah suai angok, kateh jo ka bawah. Ha, jan disabuik duo kali tu kudu. Sagan awak sitoyong. Ah, kalau di Marjo Angek, baa lo? Mandanga lo kami. Ah, di ambo balain saketek. Baa lain? Di ambo sabananyo nan baburu ko hobi. Hobi baa lagunyo? Hobi, candu, mancaliak anjiang ratik manguliangi babi, ah, itu bana nan manantian. Ndak mantak doh, Mak. Mantak. Heh, kan diak tagah ka diadohi. Manga nak dikuyak-kuyaknyo jo sayang kaluak. Disikilek jo pisau sajo. Bialah sikilek. Kiliang tu kan ndak baraka. Nan baru disaремbangnyo cama tu, disuga-suganyo ka tanah. Batutuik buku. Ah, ndak cito doh, Mak. Ba. Jaleh carito lah. Ah, carito. Mak Rajo Angek kan namo di Jawa? Tang ado tahu. Ha. Cubo Mak caritokan pangalaman nan ganjia-ganjia salamo di Jawa. Banyak. Cubolah nak kami dangakan. Kabanyo, Mak Rajo Angek lai bagai nan marisiak patuang dalam toko urang. Takaca dek anak gadih. Iyo tu, Mak? Ah, sia lo mangecek? Ado, kami dapek kaba. Sapa lo mangecek? Ado lah urang. Kajadian nan ciek tu jan dicurito-curito ka urang, sagan awak. Ah, batanyo saketek, Mak. Buliah. Kaba barito kami danga, ha, di Betawi tu ado ciek masajik nan gadang, sabana gadang. Iyo ado, Musajik Istiqlal namonyo. Baa bana gadangnyo? Gadangnyo? Iyo. Tansano dikumpuan urang saluruah agam ko, ditambah sabanyak tu lai. Ha, diluluanyo sadoalah. Ya Allah. Ha. Kok iyo sagadang itu, Mak? Kan ndak ka tadanga doh tu ka balakang katik baco kutubah. Nyo baradio sabalik. Oh, iyo gadang. Ha, itu. Sabananyo banyak curito nan hebat-hebat nan lain. Cubolah, Mak. Indak bana talakik mancaliak, dapek mandanga jadi juo lah. Ah, ko. Yo. Sagadang-gadang ameh babungka, di bara baru gadangnyo nan basuo di kudun. Ambo lah mancaliak ameh padu sagadang mato paek. Sagadang mato paek? Yo. Sagadang suro balenggek kudun. Ameh sagadang suro balenggek? Iyo, ameh. Eh, balabiah-labiah iri, Mak. Ameh tasi, Mak. Karam ambo siko juo ka buto. Ah, itu nan dikatoan urang Munai. Banyak panjagonyo tu, Mak? Ndak, ndak ado urang manjago. Ah, tu pai ka Jawa kudun. Dicilok ameh tu, dibalian ka oto gampek. Kama kangkong ku gungguang sagadang tu. Eh, lah ka sarik bana. Itu kiek sagadang suganggam. Lataknyo tinggi. Bahanjuang di ateh macu gadang. Dipanjek bagai. Satahun gindo manjek alun ka sampai puncak. Kok jatuah ka bawah jadi cik ayam tibo di tanah. Ha, itu tinggi. Iyo, sabana hebat-hebat carito nagari urang tu, yo. Tapi di Jakarta tu lai nan tak ado, Mak. Apo nan tak ado? Baruak kucapi. Tapi sinan ado ikan pandai baretong. Ha, cadiak dari anak sakolah, alun sudah lai ambo bapikia ikan-ikan tu lah manjawab. Jadi, ikan tu mangecek, Mak? Kalau ditanyo tigo kali ampek, nyo gua se lonceng tu 12 kali muncuang. Ah, di Ansol kajadiannyo tu, ah. Di ma sakolah ikan-ikan tu, Mak? Tarang dulu. Ado nan hebat lucu. Ah, tu, Mak. Tanggo jalan. Ado janjang basi tatagak. Yo. Kalau kito nak naiak ka ateh, ndak batingkek anak tanggo tu doh, Gindo. Baa tu, Mak? Tagak alih sen kito di anak janjang partamo, awak lah manjujuik ka ateh. Apo nan manaiakkan? Ado saweknyo. Oh. Ado pulo janjang singgah. Ah, nan itu baa pulo? Kalau kito nak naiak ka loteng gaduang batingkek tu, ado kandang manjapuik awak. Oh. Baru sajo masuak ka dalam, awak lah cigin ka ateh. Di ma ka baranti beko piciak sajo cinggunek. Kato sapa, itu lis namonyo. Ha, iyo bana tu, Mak. Kok lah baju batagak, cako kami bajuang, yo? Ai, ai, ai. Ai, itu mangko kumpuan pitih lado tu. Payo jalan-jalan ka Jawa. Kalau alah Marajo Angek, kan lah samo sajo. Ah, kini kami nak mandanga pulo parasaan mamak sandiri. Baa pulo? Nah, ko lah. Yo. Tapi bajanji ko, ah. Janji. Ambo sumpahi kalau ado tautang ka urang lain. Iyolah, Mak. Ah, mangko. Ado sakali kami nak pai jo sapa ka Cingkariang. Cingkariang di ma, Mak? Iyo, di Jawa nyo, jalan ka pulang. Oh, Cingkareng. Bukan Cingkariang. Tu a lo ka ubahnyo Cingkariang, Cingkareng. Kalau Cingkariang di Bukittinggi, Mak. Iko Cingkariang Jawa. Jadilah, taruihlah, Mak. Jadi, kami singgah sabanta di Ramuni, pai maambiak pitih ka kantua bank. Kantua tu sabana gadang. Urang-urang badasi se nan masuak ka dalam. Hansip jo tantara badiri manjago. Dek urang pitih kali ko yo, Mak? Iyo. Taruihlah, Mak. Jadi, curitonyo, sapa lah masuak ka dalam. Awak ambo takudian saketek, pai bali rokok sabanta. Yo, yo, yo. Salasai mambali rokok, dicaliak si sapa lah lanyok dalam urang banyak. Urang rami ko. Baa tau amak urang rami? Sadangkan amak di lua. Nyo badindiang kaco sabalik, tapi pintunyo tatutuik. Jadi, Mak? Dangalah dulu, tapi ka bacurito, nah. Yo, yo. Yo. Jadi? Jadi, pado lah mancirabang sen tagak jua, rancak lah masuak bana ka dalam. Tapi ka masuak pintu ndak tantu. Ha, baka. Nama nan pintu, nama nan dindiang saroman sajo. Sudah tu? Yo, ambo tokok-tokok lah dari lua. "Assalamualaikum." Nyo ambo pulo. Ndak ado nan manyahuik. Hah? Ambo parapek tokok lai. Tunggu sabanta. Ndak juo ado urang mambukakan pintu. Iyo, iyo. Ambo guguah dindiang tu lai. Hah? "Assalamualaikum." Nyo ambo pek lai. Urang bi madok. Eh, a nan salah di diri. Iyo, iyo. Nyo awak dalam ati, weh. Iyo, iyo, iyo. Sasudah mangana diri, ambo rantakan tumik suok ko ka bumi. Hah. Apa yang kamu madapkan sama saya? Ambo garatak abih urang-urang. Iyo. Dek pintak sadiang ka balaku ino, hantok sadoalah. Haniang, ambo ganggam tali jantuang surang-surang. Jadi, Mak? Dalam pado itu, ditakadian alah masuaklah Cino surang. Nyo gendeang sen saketek dindiang kaco tu jo bahu. Eh, tangango pintu. Hah? Nyo masuak. Eh, iyolah cuy itu. Mudah nyo. Nyo pikiran ko. Sudah tu, Mak? Yo, diikuik pulolah dek sato'oh ko Cino tu dari balakang. Tau-tau, pianyo kaco taba tu dikaniang. Baa tu, Mak? Ruponyo, Kudun, pintu tu baper, tatutuik sorang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, sabalah baru kaki ko masuak ka dalam, daun pintu tu lah manundo dari muko. Balantang tangkurak tu kanai kaco. Pamandangan babintang-bintang, paluah sagadang-sagadang jaguang, bumi alah ko baputa. Ndak nampak kaco tu bajalan, Mak? Nyo camin taruih, ndak tahu awak barasonyo mangaja. Jadi pacah kaco urang, Mak? Nan kaco ndak pacah, tapi kapalo ko ratak api. Bara ka sakiknyo yo, Mak? Ndak sakiknyo doh, kanai baidoan Kudun. Hah. Malunyo lah dia. Urang lah galak bakumui sen sabalik. Ka batanyo takuik. Iyo. Aku ado lah nan mancimeeh wakatu itu, ayo lah tatuga di ambo di tangan. Ndak ka maka dilacuikan bangih ko rasonyo. Bangkak, Mak? Ndak bangkak-bangkak lai, Kudun. Pendeknyo sagadang talua anso mambosong di kaniang. Ndak babawo ka rumah sakik, Mak? Ndak. Tibo di rumah dibaruik dek sipah jo lampu listrik sadianyo lo. Baa mako jo pulang lampu listrik, Mak? Tu kama ka dicari buangnyo. Urang ndak batanak kayu sinan doh. Ah, yo hebat carito Mak Ciek tu. Ah, itulah surahnyo parasaian kutiko di Jawa. Untuang ka elok gino. Li sadiang ndak ado urang surek kaba sinan. Iyo. Kalau indak, tahu urang sa-Indonesia. Ha, itu urang lah bakaja, Mak. Tu pai kito ka ateh. Pailah mano ka pai, ambo ka mancek. Tambah anjiang, tambah anjiang. Jadilah Mak Sutan Majang, yo? Iyo, Guru. Kakak? Iyo. Ipah? Iyo, Pak. Sabananyo ambo pulang ka kampuang ko, salain daripado ingin maliek rumah bako si Mila, juo dek kuatnyo saruan nagari ko. Iyo. Nan lah ambo anggap tanah aia ambo sandiri. Iyo, iyo. Karano labiah kurang 4 taun ambo manjadi kamanakan urang siko, salamo mangaja di SMP Negeri Maninjau tempo ari. Iyo, iyo. Tapi nan pantiang bana, iyolah nak manjampuik si Narti jo anak-anaknyo baliak dulu ka Jakarta. Jadi, kini ambo mupakat jo Mak Sutan Rajo Angek, iyo, jo Kak Khadijah, jo sado-sadonyo. Baa kok kami barangkek dulu? Sakitu sajo dulu, Mak. Baa, Kakak? Antah, kalau ditanyokan ka ambo, rumik ambo manjawabnyo. Sakik rasonyo ka bacarai jo cucu. Ambo dapek marasokan kabaratan kakak itu. Tapi, insya Allah, nanti basuo pulo. Kalau ambo madok ka kasihatan ambo kini, mungkin ndak ka basuo kito lai. Antah. Baa pulo ndak ka basuo? Kok indak bana bisa bi pulang, ka Jakarta pulo kakak jo Mak Sutan Rajo Angek nanti. Ndak macam itu doh. Baa? Mambali mamintak ambo ka Apak si Narti kini. Kok dapek nan si Mila surang, iyo tingga andaknyo di kampuang. Itu nyo mintak ambo. Baa baitu pintak kakak? Barangkali si Ipah anta ka Medan pulo. Ka jo sia ambo di rumah sagadang ko? Sia nan ka maambiakkan aia kalau ambo damam? Soal itu, ambo sarahkan ka si Narti. Baa, Ti? Sabananyo, Mak, Narti indak kabaratan si Mila tingga samo Mak. Tapi, itu hanya akan marepotkan Mak sajo. Inyo kan masih ketek bana. Itu iyo. Tapi, ka sumangek Amak, tagamang bana Amak rasonyo. Apo lai, rancak anak sagadang ko dididik di kampuang, diaja mangaji. Dari raguang ko lah dapek dibantuak, kalau lah sambilu, lah susah beko. Begini, Mak. Sekarang, biarlah kami barangkek dulu. Nanti, kalau inyo lah tamat SD, Narti pulangkan si Mila. Kini ka mangganggu Mak sajo. Kalau baitu kecek kau, apo boleh buat, tasarah. Batanyo saketek dulu. Apo, Mak? Apo kiro-kiro alasan Pono nak mambawa anak-anak ka Jawa? Itu, Mak. Tunggu dulu. Iya, iya. Adokoh Angku Guru mandanga kaba-kaba buruak dari urang nan baliak ka Jakarta? Iya. Apo barangkali ado kaduan si Tati nan tak manyanangkan ati tuan-tuan? Atau mungkin juo Angku Guru ndak picayo ka kami, bak raso anak-anak ko ka tasio-sio di kampuang? Alah sampai. Anggen itu dulu. Sabananyo, prasangka-prasangka Mak Sutan Rajo Angek tu ndak ado samo sakali. Sabab, bukan ko si Narti tinggal jo mandenyo dan dalam pangawasan mamaknyo pulo. Iyo, iyo. Dan Mila jo Epan tinggal jo eteknyo sandiri, bukan jo urang lain. Iyo. Manurut adat, memang Mila dan Ipan ko cucu kami. Batua. Tapi manuruik agamo, cucu kanduang dek Kak Khadijah dan Mak Rajo Angek. Cucu dunia akhirat, bukan baitu, Mak? Ah, syukurlah, kok iyo lai baitu pandapek Angku Guru. Nan manjadi alasan kami baduo jo nenek si Mila, iyolah nan partamo, rumah di Kebun Kacang lah lamo bana tingga. Iyo. Kalau balarut-larut, rasonyo gadang rugi kito nanti. Nan kaduo, akhir-akhir ko nenek si Mila agak panyakitan. Iyo. Acok dapek sarangan jantuang mandadak. Mungkin dek takana jo cucunyo barangkali. Sudah tu, kok si Menan pulang pulo dari lua nagari, iyo, anak-anak didapatinyo lah ado di Jakarta. Iyolah. Kalau dijapuiknyo pulo pulang ka kampuang, tantu maklum sajolah, Mamak. Ambiak cah. Sabananyo, kalau mandanga si Sapa ko basikola ka Japang, ayo tacangang gadang. Baa heran, Mamak? Sikola apo juo lai? Inyo tu ka lah batitel. Lah insinyur, kana lai. Nan manuntut ilmu tu, Mak, kan ndak ado batehnyo, Mak Rajo Angek. Iyo. Sajak dari ayunan sampai ka liang kubu wajib baguru. Kan itu suruah agamo awak. Jadi, baa mangko ka Japang bana? Indak ka Mesir atau ka Jaruman bagai? Si Menan disekolahkan oleh perusahaan tampeknyo karajo. Iyo. Nah, tantu kito patuh ka ma nan disuruah atasan. Oh, baitu. Iyo, iyo. Ciek lai. Iyo. Umpamo kato inyo luluih isuak, apo kauntuangannyo ka awak? Banyak, Mak. Nan jaleh sajo, kalau inyo barasil dalam pandidikan nanti, iyo, insya Allah si Menan bisa naik pangkat. Ah, mungkin diangkek jadi manajer. Nan manajer ko apo? Mamacik penuh cabang perusahaan nan ado di Indonesia ko. Jadi, salamo ko baa? Salamo iko masih jadi bawahan. Kalau baitu duduaknyo, nan salamo salalu iko si Sapa diparentah urang, nantinyo ka jadi kapalo kantua, baitu? Kiro-kiro baitulah, Mak. Alhamdulillah. Ha, tu nan iyo. Daripado manjadi ikua gajah, labiah rancak manjadi kapalo samuik. Dapek manggigik walaupun ketek. Kito doakan sajo, Mak. Lamo lai ka tamaik tu? Lah tigo kali sureknyo datang. Dan manuruik sureknyo nan tarakhir, berkemungkinan 6 atau 7 bulan lai inyo pulang. Iyolah. Ah, kito mandoa se ka nan satu, mudah-mudahan si Sapa luluih. Eh, tapi, Angku Guru, kalau di sikola pancontoh, mancilok-cilok manyilau karateh urang, bautak ka utak urang, sampai baurek ikua di Japang tu ndak ka luluih-luluih doh. Picayolah. Mudah-mudahan indak. Kito baliak ka pangka kato. Jadi? Satantangan rundiang nan Angku Guru rapakan ka kami tadi, yaitu nak mambawo si Tati jo anak-anaknyo baliak ka Jawa. Yaitu tadi tu. Iyo, iyo. Di ambo kini tu, Angku Guru, iyo, sulik rasonyo manjawab. Raso-raso tamakan di buah simalangkamo, dimakan mabuak, dibuang sayang. Iyo, iyo. Ka bakareh bana ambo manahani di kampuang, kok iyo pulo nan dikanduang baciciran nan dilalah ndak dapek. Iyo. Sabaliaknyo, kalau ambo lapeh, tagamang bana kami nan tingga. Ambo katoan baitu, samanjak kamanakan-kamanakan ko di rumah, nampak bana sumangek rumah gadang tu. Iyo. Basumarak labuah jo tapian, barono kampuang jo nagari. Daulu halaman samak, kini lah manyirah jo bungo-bungo. Dulu kalau si Ijah ka sawah, ambo mambuek kopi surang. Iyo, iyo. Kini alun ambo ka naiak tanggo, kopi lah talatak. Iyo. Alun ambo ka duduak, nasi lah taidang. Iyo. Bak raso jadi urang ambo salamo ko, lapeh sinan ambo kamanakan. Iyo, iyo. Nanti kalau si Tati lah pai, si Ipah ka Medan pulo, ka baalah kami nan tingga lai. Rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai. Antah. Antahlah. Jadi, baa pandapek Mamak dalam urusan ko? Ambo sarahan sajo ka Angku Guru, baa nan rancak. Rancaklah kaputusan basamo. Ambo manyarah bulek-bulek. Kok ka tingga di kampuang, syukur bana. Iyo, iyo. Kok tapaso ka barangkek juo, yo, ambo lapeh jo ati nan suci, muko nan janiah. Di kakak baa? Ambo manuruik sajo baa nan ka elok. Di si Ipah? Kalau di Ipah, andaknyo salamo Ipah di kampuang, Uni di kampuang pulo. Sepi Ipah di rumah ndak bakawan. Ah, itu iyo, Pah. Tapi, kalau samo-samo barangkek, tantu sunyi bana rumah ditingga urang mudo. Kok lai dapek rasaki nanti, mako sadang si Ipah di Medan, si Natik pulang pulo. Jadi, baganti-ganti. Iyo kan, Mak Rajo Angek? Batua. Jadi, lapehlah kami barangkek dulu. Insya Allah, kalau umur panjang, tantu kito batamu pulo. Ah, jadilah. Kalau baitu bunyi parundiangan, dialau diambek, dibilang dipapa bana, ka sinan juo gandang babunyi. Nan kini baitulah. Kami lapeh malah tuan-tuan barangkek. Mudah-mudahan Tuhan manolong salamaik sajo parjalanan, sajak turun dari rumah sampai ka tampek nan dituju. Iyo, iyo. Nan pai atinyo sanang, nan tingga atinyo elok. Aitunyo di ambo, Angku Guru. Alhamdulillah, tarimo kasih. Ah, saketek. Iko ambo tujukan ka si Tati. Tati? Iyo, Mak. Ampia 7 bulan kalian tingga di kampuang, bagaua jo kami, jo masarakaik urang siko. Tantu di sampiang ado nan manih, banyak pulo nan paik. Sabanyak elok, sabanyak buruak. Saumpamo minum makan kok indak sampurno, tampek diam nan tak manyanangkan, tutua kato baso jo basi nan tak sopan, nan kurang elok dipandang mato, kurang rancak didanga bunyi, dan banyak, banyak lai kakurangan-kakurangan kami. Mako, alah nan ka manjadi pintak jo pinto mamak kini. Kok iyo kalian ka barangkek juo, mako nan elok-elok sajolah bawo ka Jawa. Iyo, Mak. Nan buruak anyuikkan diantokkan, nan paik kubuakan di siano. Iyo, Mak. Insya Allah. Kamudian daripado itu, satantang nan manyangkuik jo diri mamak sandiri. Adapun kau kan lah mangatahui juo. Iyo, Mak. Lah maliek, lah mandanga, lah mangalami. Baraso mamak ko urang tuo panyia, paturo, dareh kecek, gadang kato, pamberang pamurangan. Sabananyo, kalau nan ati mamak taradok ka kalian, alah-alah sajolah nan tahu. Tansano dapek lah dibalah dado ko, indaklah ka saburuak nan nampak di lua bana. Kok roman mamak kan iyo muko paparangan, tapi nan di batin nan antahlah, tasarah ka urang banyak lah. Iyo, Mak. Jadi, karano mamak makin lamo batambah usua juo. Iyo. Lah banyak nan kurang, lah banyak nan taraso. Angoklah manciuik. Kok siso gigih nan tingga saketek ko lah digoyang pulo. Iyo. Dipandang urang kadang-kadang lah juo bagai nampaknyo. Abuak lah banyak nan putiah dari nan itam. Iyo. Baitu pun talingo lah jauah bana unduanyo. Tapi, ado ciek nan tak barubah-rubah, Tuan Guru. Apo tu, Mak? Pambaunan. Pokoknyo, asa jan disalemo, a nan iduang ko bisa bana dipicayo. Baun dendeng jo baun kalio tapabiso jo baru. Tapi tak talok. Main bola se dagiang tu dalam buik. Sipak ka kida, tundo ka suok, opor ka muko, tibo jo di tanah. Lamo-lamo baluluan. Ah, itulah. Iyo. Dibari maaf mamak gadang-gadang. Iyo, Mak. Usah dibari barutang dunia akhirat. Sabab barangkek kalian sakali nangko rasonyo bapisah indak ka basuo lai. Iyo, Mak. Nyampang kalian pulang isuak, lakik juo malah manyilau saro mamak. Tarangi kubua nan lah samak, tanamkan juo jiluang itam. Antahlah dipawik urang gai jari di batu mejan mamak ko. Ha. Soal umur tu, urusan Tuhan, Mak Bajangik. Mumbang jatuah, kalapo jatuah. Eh, padu adaik tu kono. Iyo. Biasonyo karambia tu kalau lah masak, indak bana dipanjek baruaknyo ka jatuah surang. Iyo, iyo. Indak tampuak tangga manyang dudua, manga awak. Sadonyo awak ko ka mati juo. Cuman badahulu bakudian. Ayo pulo. Narti pun minta maaf pulo samo mamak. Iyo, iyo. Tantu banyak kasalahan Narti, banyak tindakan dan kato-kato nan manyinggung parasaan mamak. Maklum, Narti belum ado pangalaman dalam masyarakat rumah tanggo. Iyo. Apolagi bergaul dengan kaum famili. Barangkali maksud Narti baik, tahu-tahu caranya yang salah. Narti menganggap tidak apa-apa. Rupanya sumbang menurut adat. Iyo. Yah, Narti banyak salah deh. Maaf ya, Mak. Iyo, maaf. Begitu juga sama Mak. Narti minta dimaafkan. Samo-samo. Amak minta maaf pulo. Ipah. Yo, samo-samo, Ni. Dan mudah-mudahan nanti, kalau kami dapat rezeki, kami jemput Mamak sama Mak ke kampung. Berkumpul-kumpul pulo kito di Jakarta. Hehe, kok lai ka bakapa tabang jadi, Tati. Tapi kalau ka baoto sajauah tu, campaklah. Lah ka tingga di jalan se bangkai ko beko. Insya Allah, Mak. Mano tahu nanti, yo ndak, Mak? Tibo sajo parentah dari Medan manyuruah kito naiak haji. Ah, ka Makkah kito baduo. Ah, garik ambo. Baa garik? Disuruah urang mandoa, beko di tampek urang baralek, a nan ka ambo sabuik. Kama ka disuruah anu ko buruak ko beko. Kito baraja dari kini. Ayo pulo. Ah, baliak dari Makkah, urang bangku haji lai kama. Haji Muhammad Tai galar Sutan Rajo Angin. Ah, ndak itu urang guru. Baa? Inggan itu dulu rundingan itu. Ari lah laruik malam. Ambo ka ateh dulu. Nyo mupakaik, bah. Siko sajolah jo ambo. Ndak usah. Bialah ambo ka ateh tu. Bisuak pagi ka manyudahan maja. Kalau baitu, jadilah. Lai daun karambia, Pak? Kana daun karambia, Mak. Ka suluah, ari lah galok. Iko ado senter, baolah. Eh, yo, yo. Ah, lucu ah. Beko di ma pun muka baliak, senter ko tingga di ambo. Iyo, sananglah, Mak Rajo Angek. Apo jadi mintu, Cek? Jadi. Ambo pai lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tati. Iyo, Mak. Ko sabanta. Mamak ka mangecek saketek. Ambiak paja tu dulu, Pak. Apo, Mak? Duduaklah. Manuruik katarangan Ngku Guru, tuan-tuan barangkek sudah ari balai tu bana. Kan iyo baitu tadi tu, Ngku Guru? Iyo. Jadi, bisuak mambali jariangau, lah? Iyo. Cataik bana lah, Tek. Iyo, Mak. Jan pado lupo-lupo. Iyo, Mak. Nan partamu, jariangau, agak sagadang ampu jari. Alah, tulih? Sudah, Mak. Sudah tu, lado marica. Lada marica. Sudah. Kamudian, alek. Bara banyaknyo marica, Mak? Agak saganggam piciang. Pinang, iyo, pinang, pinang sinawa ciek. Balah-balah. Alah. Jariangau, lado marica, pinang sinawa. Kunyik babau. Iya. Dasun tongga. Dasun tongga. Lah. Apo lagi, Mak? Ah, cukuik tu. Itu paralu tu, tangka palastik. Habis. Nggak ado lagi, Mak. Ah, ndak tu. Cirik basi. Ndak usah banyak. Agak sagadang ujuang kalingkiang sajo. Ah, itu ka dikaluangkan di lia paja nan ketek jo banang tujuah ragam. Yang lain masih ado, Mak? Ah, itu nyo. Barang-barang tu bao ka ateh bisuak. Lah. Lah. Paralu ditawai saketek. Heh, malah disarai-sarai juo ko, Guru. Iyo. Ah, itu paralu syariat namonyo. Bawang jo supadeh tingga. Kok nyampang masuak angin atau mabuak di kapa, gatok sajo. Iyo, Mak. Sumparahnyo gosok di paruik. Lah jaleh tu? Iyo, Mak. Catat, Tik. Udah, Pa. Ah, sasudah tu, jan pado bagabeh-gabeh di ma ka barangkek. Sakalian nan ka dibao paasiang-asiangan. Iyo, Mak. Barang-barang tau jan sampai ado nan tingga. Kain baju anak-anak, ansua mangamehi dari kini. Iyo, Mak. Pendeknyo, mulai malam ko basugiro-sugiro. Sabab kalau lah maambiak langkah beko, ndak buliah baliak-baliak. Lai tadanga? Iyo, Mak. Maengong-engong pun ndak buliah. Tu patitih urang tuo. Barang-barang jo kain tu dibawo ka ateh juo, Mak? Untuak apo dibawo ka ateh? Ka mamak mantokan. Ah, itu cumeeh namonyo tu. Indak, Mak. Macam. Salain daripado itu, Tati. Apo lagi, Mak? Mamak pabandiangkan sajak ka Umi tibo di rumah sampai ka barangkek ko. Iyo. Ah, iyolah banyak bana parubahannyo. Kok masakan kau caro awak sabana lamak. Iyo, Mak. Mamaih rimuak, pangik tuhua, taruih-taruih ka samba uwok pucuak parancih, ah, iyolah buliah dilapeh. Basantiang. Itu kan berkat ajaran Mak. Tapi nan katigo, lah. Randang tu jan diagiah bamicin-micin tu ndak. Kenapo, Mak? Ndak paralu. Masakan pusako awak tu ndak guno ditambah-tambah jo resep Cino. Balain-lain se rasonyo. Nan lagi barang-barang tu kan dari utak babi buek urang. Ah, masak, Mak? Dari sari tumbuah-tumbuahan, Mak. Entah, iyo indaknyo ndak jaleh tu. Iyo. Ah, iko ciek lai tadi. Iyo, Mak. Ado agaknyo nan bakalupoan si Jah majan. Apo tu, Mak? Ketek bunyinyo, tapi malukuik bisa sagadang gantang. Paranah tadanga di den kalian manyanduak nasi, bakarupuik-karupuikan sanduak tu ka pariuak. Ah, itu pantang. Oh, jadi nggak boleh yo, Mak? Tahu kalian, kalau tadanga dek tamu dari tangah rumah, tapi urang nan baradaik, wah, urang ka babaso makan. Kenapo baitu, Mak? Itu aratinyo mambaritahu ka tamu, bak raso nasi di bulakang lah abih. Usah banyak-banyak makan, tinggai kami di dapua. Itu aratinyo. Oh, itu sababnyo Mamak kapatang ndak namuah makan, Mak? Bukan, kapatang tu kan dek lah kanyang makan di ateh. Si Pakon cimeeh si dalam paruiknyo. Bukan cimeeh, Mak. Sadangkan basuo sajo karak agak sarimah di ateh patambuahan, lai indak buliah. Ai tu juo manandoan nasi lah takarak, manandoan awak indak babareh lai. Itu samo jo mampaliakan rumah buruak ka urang maliang, manjamu aib namonyo. Paham tu? Paham, Tati? Paham, Mak. Lai jaleh, Pak? Kau ko samo se barupo jo si Tati, indak ciek jo nan abeh. Jaleh bana, Mak. Aco tadanga jo di den sakali lai, den pacah-pacah pariuak tu. Jadi, rasonyo, lah lapeh lah utang kami manunjuak maajari kau. Bia tantang masak-bamasak, sopan santun, adaik istiadaik, caro bagaua, caro manarimo tamu, caro batandang, caro batutua, pendeknyo sagalo nan dapek di kami lah, Iyo, Mak. Alah lah kami sadoalah. Iyo, Mak. Ah, tingga manambah. Di mama andaknyo kau ko batua-batua manjadi urang Minang. Iyo, Mak. Karakok bana-bana manjadi siriah, sainggo manjadi tuladan andaknyo dek urang kampuang kami nan baminantu urang lain. Iyo, Mak. Contoh sajolah bapak kau. Dek pandai manyasuaian diri, mako masarakaik kami maagiah baliau gala Sutan Sampono. Iyo. Ha. Supeno Hadi Broto galar Sutan Sampono. Walaupun bukan gala-gala di dalam tu lah. Batua bana? Ha. Iyo, bana, Mak. Gala cumeeh. Indak, indak cumeeh tu. Tapi sayangnyo gala tu ndak badarahi. Ah, itu nyo tu, Pet. Tanyo saketek, Mak. Ah, tanyo. Dulu pernah Mamak larang Nati manjemur kain anak-anak di ampain muko? Iyo, ndak buliah tu. Itu malanggar adat juo, Mak? Alah, itu ndak ado sangkuik pauik jo adaik tu. Tapi, kenapa Mamak larang? Mangko ndak buliah, jan pado paja dihisok palasi. Palasi tu apo, Mak? Palasi tu urang juo, karajonyo manyasok darah anak-anak. Idih, ngeri ya, Mak. Kalau dapek nyo maumeh anak-anak, atau sakurang-kurangnyo mambauni pakaiannyo sajo, iyo, mako anak tu ka jatuah sakik. Ih. Badannyo kuruih kariang, duo ari katigo mati. Ih. Macam Dracula. Dracula baa? Ado urang nan gemar mambunuah manusia jo taringnyo. Nanti sabalum mati, hisapnyo darahnyo tu sampai kering di badan. Oh, indak. Bukan macam itu. Palasi tu bukannyo lansuang mancucuik darah dari tubuah doh. Oh. Tapi alemu buruak Iyo. Nyo paliang takuik jo pinjam bulangkok. Tu gunonyo paragaik-paragaik tadi. Oh. Baitu, Mak. Iyo, itu. Di kampuang kito ko ado tu, Mak? Ado juo, tapi nan acok urang lua. Ah, iko nan pangabisan tapi. Apo lagi, Mak? Mamak paratian sajak dari Jawa tempo hari. Iyo. Mako panghormatan kau taradok ka suami agak kurang. Umpamonyo, Mak? Acok bana talingo ko mandanga, kau bawaang sajo ka si Sapa. Ah, nggak pernah, Mak. Manyabuik namo tu samo tu jo bawaang, ndak buliah? Enggak, nggak pernah, Mak. Jan mukia lai. Kau bamaspar-maspar tu baa? Bailangkan sajo par no. Mas, Mas, tolong Mas, pergi Mas. Apo ndak ado? Oh, itu, Mak. Mas itu aratinyo kakak dalam bahaso Jawa. Panggilan penghormatan kapado nan labiah tuo, atau kapado urang nan alun dikenal. Oh. Jadi, Narti panggil Mas itu bukan maksudnya maspar, Mak. Oh, baitu. Macam di awak Uda atau Abang. Iyo tu, Kuno. Iyo. Ah, taroklah. Samanjak lahia si Kamilah, baa mangko kau bapapa ka suami? Si Sapa lah bamama lo ka kau. Itu doso gadang tu, tau kau? Sainggo manyarupoan pungguang suami sajo jo pungguang ayah awak, tangga nikah katiko tu juo. Baitu pituahnyo DR sisuak. Ai ko kau bapapa ka si Sapa. Barati, tabiak mangecek ka kau duo, ah. Kau lah mampasuami Sutan Sampono. Baitu pun si Sapa lah samo jo mangawini si Khadijah. A lai doso nan gadang dari itu? Begini, Mak. Maksud Narti panggil papa tu adolah mangajari anak-anak. Kami saisuak ndak diajari anak ajo doh. Dapek jo sampai kini jo. Tapi nggak ado sengajo Narti mangatokan atau manganggap Uda Maspar itu sebagai orang tua sendiri, Mak. Ka den bisa kalian manjawab caro itu. Tapi Tuan Allah ndak dapek kalian cari-carian. Tapi, Mak. Pokoknyo kalau ndak tarubah, kalian lah haram babaua. Hukumnyo zina. Itu cuma istilah sajo, Mak. Nan paralu kan niat. Jadi, kalau dagiang babi niniak dagiang kambiang, halal, itu? Waduh, Mamak. Begini, Mak. Bagaimana ya? Taruih-taruih, Cek. Ya. Susah mambilangkannyo, Mak. Kini Ipa pulo batanyo, Mak. Ah, tanyo. Kalau Mamak manyapo komandan polisi, basia Mamak ka baliau? Eh, tantu Bapak Dansek. Ka jaksa? Iyo, Bapak Jaksa. Ka camaik, Bapak Camaik. Baa Mamak panggia Apak? Tu ka bawaang den ka baliau-baliau tu. Sanang ati kau kalau den ditangani urang di nan rami, dilampangi urang banyak, atau tangan kau jadi ciek ka balakang? Nan Ipa tanyo, apo sabab Mamak panggia Apak? Sadangkan jaksa tu bukan ayahnyo Mamak. Camat tu bukan suami nenek Ipa. Pak Dansek, Pak Wali. Iyo pulo yo. Tapi ndak, ndak. Awak den acok maimbau angku, angku palo, angku camaik, angku datuak. Baa mangko Mamak panggia angku? Padohal Mamak bukan cucu urang-urang tu. Ah, itu bailik-ilik namonyo tu. Bukan bailik-ilik, Mak. Angku tu kan panggilan mambasaan urang, Tongok. Nah, macam itu juo Mama jo Papa tadi. Tah, ah, tu caronyo. Baa tu, Puno? Ambo raso si Ipa batua. Jadi ndak baraso? Terjemahan ayat nan Mamak baokan tadi, balain jo nan dipersoalkan kini. Apo daliah Angku Guru? Ah, kito mambiasokan mamanggia ulama-ulama dengan buya. Caro Jawa, kiai. Batua. Nah, kato-kato buya tu bahaso Arab. Asal katonyo dari abu. Iyo, iyo. Artinyo bapak, ditambah jo ya. Maksudnya manunjukkan kapunyaan diri. Jadi buya arti bahasonyo bapakku. Istri buya dipanggil umi. Artinya ibuku. Ambo danga baliau-baliau tu senang dengan panggilan itu. Jadi, Mak, kalau Buya maimbau istrinyo Umi, Kalau Umi mamanggia suaminyo, "Makanlah dulu, Buya." Kamudian suaminyo manjawab, "Sabanta lai, Umi." Baa tu, Mamak, lai taraso? Antah, alun sampai ka demikian. Nan jaleh talingo kami anggan manarimo, kalau mandanga urang ka bininyo bamama, ka laki bapapa. Abih parkaro. Sekarang, baiklah. Narti ingin nanyo samo Mamak. Panggil siapo Narti nan rancak ka Papa si Mila? Yo, nan biaso-biaso sajolah. Awak kan punyo caro sandiri. Iyo. Usah nak mancontoh, sen pangana. Iko indak. Apo nan nampak di urang batiru, didanga urang dikawan pulo. Antah cocok untuak awak antah indak, nan jaleh moderen. Iduik tantu maniru, Mak. Ah, itulah salah kalian. Kalau awak indak manaruah, buliah salang punyo urang. Iyo. Ai ko kini nan di awak banyak, disemba juo punyo urang. Tagiah lo gilo dari kayo. Kalian tiru-tiru Ulando, mako kalian ka dicibia nyo. Bayangkan sajolah kalau urang-urang putiah tu maniru awak. Baa kiro-kiro kalau nampak urang Inggirih makai sarawa galembong masuak pasa Bukittinggi? Ndak namuah kalian mahumban-nyo jo kulik pisang? Memang, betul jugo, Mak. Buliah kalian mangatoan mamak kuno, tapi cubo puta kincia-kincia tu sakali lai. Mainkan banak tu saketek. Jadi, mana yang harus Narti pakai, Mak? Piliah sajolah. Kok nak bauda jadi, bahabang buliah. Iyo. Batuan rancak. Bauwo ndak salah. Iyo, iyo, iyo. Kok ka bahajo elok juo. Iyo, Mak. Kamek lo rasonyo batiak taka urang Sungai Pua, ndak baa doh. Iyo. Oh, taragak pulo nak mamakai caro Silungkang, pandia datuak suami awak tu. Ha, kan banyak lah. Iyo. Nan mano katuju? Kalau mintuo, basia ka Mamak? Kalau mintuo kau, bapak sio. Baiklah. Narti panggil Uda sajolah, Mak. Setuju Mamak? Satuju sajo. Asa jan bapapa sajolah. Jago bulu suo den mandanga kalian bapapa bamama tu. Ah, ndak lucu doh. Baa? Oto barangkek ka Jawa pukul 2. Iyo. Jadi, tangah 2 jam lai kini. Jadi, kama kito tu? Nak ambo bawo paja-paja ka lapau, dimakankan bana. Angku Guru tunggu urang siko, nanti tu angkek tantu ajo. Iyo, jadi. Lah salasai iko barang naiak, ambo kalua. Jadilah. Hoi, tu jan diawai tu. Satu, duo, tigo, ampek. Limo jan ketek. Barang awak tu. Jadi, Mak, tarimo kasih sajolah. Den paringekan dari kini, barang-barang tu jan diturunan sauleh juo. Basilang gaji ko. Buek tu. Sia manurunkan barang-barang tu? Kami. Baa mangko diturunkan? Rancaklah dibawo ka ateh. Sia manyuruah? Batarimo kasih andaknyo Mamak ka kami. Ndak payah-payah lai. Tarimo kasih lah. Ah, ka parkuniang ko angkek kono lah. Iko ambo jo kito. Tunggu dulu, Mak. Apo lai? Ongkoihnyo. Ongkoih apo? Uang karajinan. Pakaro pitih ndak ado carito. Kami lo jariah, Mak. Rancak tu. Ah, baganti-ganti kito, Pono. Pono bawo nan iko dulu lah. Ah, ambo nunggu siko. Yo. Ah, tolong naikkan, Mak. Oh. Hati-hati, hati-hati ka jatuah. Baa caronyo ko, Mak? Baa nan katuju? Bayia. Nan katibo, oke. Jadi ndak kau haragoi tanago kami. Payah tu manuangkan barang nan potong. Sia manyuruah payah? Ambo istirahat dulu, Mak. Mamak pulo. Ah, jadi nan duo ko sakali acek nyo ka ambo. Ambiak lu, Mak. Salasaian ciek-ciek tu. Kok ciek-ciek, kok sakali sadonyo urusan kami. Jadi, Mamak ndak namuah bai? Ndak. Baa lai. Ah, tunggu barang-barang ko no lah. Nah, ambo ansua ko. Ndak namuah cak itu se tu, Mak. Jadi, apo sabetulnyo maksud tuan-tuan? Ongkos manurunkan barang. Tapi manurunkan barang-barang tu kan kawajiban urang oto. Kawajiban kami. Bukan kawajiban kenek. Si Tokan ndak campur tangan urusan ko. Peraturan di ma pulo tu? Peraturan siko. Di ma sajo nagari Angku Mudo. Nan manurunkan barang tu tugas urang oto. Lain lubuak, lain ikan, Pak. Di Bukiktinggi ko baitu. Waduh, susah. Jadi, angku-angku mintak barapo? 6.000. 6.000? Katel. Ko lah, tarimolah. Pitih apo ko, Pak? Tapi tuan-tuan mintak ongkos. 1.000. Simpan sajo pitih tu lu, Pak. Kami ko indak mintak sadakah ko, Pak. Ah, masa macam itu? Nah, ambiaklah. Kalau indak bapitih, mintak tolong se, Pak. Kami tolong. Jadi, kalian ndak mau manarimo? Alah iko, alah iko. Sudah ambo agiah 1.000, dia manolak. Sahari ni lipek tujuah jadi bayia. Mancik ko agak barek ko. Ha? Tu tetiang tu duo. Ha, habih, ndak ado, eh. Oi, baa caronyo ko? Urusan kito alun salasai lai. Kecek ndak usah banyak, apo di kalian nan katuju? Nan katuju, bayia. Barangkali kalian alun tahu jo den nyo. Mamak jo alun tahu sia kami. Bagus galeh den tu. Pakaro ongkos kini ko, Mak. Indak bajua bali doh. Batanyo-tanyolah ka urang baruah, sia bana nan sutaro Jangek tu. Jan kalian samoan jo urang. Kalau lah jaleh pulo Mak Rajo Angek dek urang, perai gai ndak baa doh. Baa nyo, ah? Hah? Alah, ka tatahan buku tangan ko. Saba, Mak. Biasonyo urang tuo tu panyaba. Kok tuo, bah? Barampek kalian kini ko? Satu, duo, tigo, ampek. Ayo, barampek, Mak. Kalau lah pueh iduik dakok kamari. Cubo, nak den sisiak tu lah rusuak kalian tu. Pakaro sisiak-manyisiak beko lah tu, Mak. Pitih babayia dulu. Tahu kalian, tangan suok ko pusaro ko, nan kida ko rumah sakik, piliah. Nan tangan lapau nasi indak ado, Mak. Kami alun makan lai. Iyo ka mancaliak bana baa nan tangan taelo mayik tingga. Mangaokan acok, Mak. Mamasuakan mayik ka kubua. La ilaha illallah. Heh, manyangkak dulu tangan tu. Kok iyo mati tagak jo paja-paja. Kalau co iko caro kalian mancari pitih, mamaso-maso urang, ayo bariai iduik kalian ko. Pai bagai lah marantau, laweh bumi alah ko lai. Jan di kampuang bagak di kawan. Manga ka rantau, Mak? Manggaleh urang. Rancak manjua sarawa kotok di Jawa lai pado mamakan caraco urang lain. Mamak katokan lah sanang bana iduik di Jawa tu. Kok kami di kampuang bana alun paranah nan mambali sapatu rombeng lai. Ndak lamak dek kami tempe jo tahu caro kawan di Jawa tu. Alah. Bapikialah kalian, Ustaz. Kalian ko sabananyo lah marusak namo Minangkabau. Tantang nan ma bana salah kami? Kami mancari makan jo cucua paluah, bukan mancilok. Labiah dari marampok, tahu ndak? Iyo, kok kalian kawan ka urang awak sajo. Kalau basuo jo urang banso lain, baa? Urang lain tu bana nan tak pago, Bang. Tarok dibayianyo bara kalian mintak, tapi awak malu. Lai tantu nan malu, ndak? Lai bajantuang kalian ko. Kalau pamalu di pasa ko, Mak, alamaik ka mati ndak baciri. Astagfirullah. Tagadai namo baiak nagari ko. Urang lain tantu ka bapikia, apo iko bantuaknyo adaik Minang nan hebat tu? Iko malah ruponyo nan tak lakang-lakang dipaneh tu. Salamo ko urang tahu, bak raso urang Minang tu urang cadiak-cadiak. Dek biso lidah anak-anak Minangkabau lah nagari ko dirabuik dari tangan Balando. Tapi sambia maangguak-angguak ketek mareka baturo. Ruponyo urang-urang ko labiah santiang di palabuahan oto dari meja parundiangan. Urang ka mancibia marandahan nagari baradaik ko, dek ulah parangai tuan-tuan. Apo ndak manggalagak jantuang ko mandanga cumeeh urang? Cubo kana-kana bana lah, inok manuangkanlah kecek urang tuo buruak ko. Mintak ringan sabanta, Angku Mudo. Kalian sadiang mudo-mudo, carilah usawo nan lamak di awak katuju dek urang. Usah nan ka lamak di awak surang. Macam ko, kamanakan. Baa, Pak? Sabananyo malu awak batangka-tangka ditonton urang banyak tu. Ah, iko, tarimolah 2.000. Saketek bana, Pak. Ah, ambo tambah 1.000 lai. Cukuik lah ampek, Pak. Buliah kami 1.000 surang. Nah, tarimolah, ampek-ampek malah. Tarimo kasih, Pak. A rundingan Angku Guru tadi? Ndak apo-apo, Mak. Eh, baa tu baiyo-iyo nan nampak dek ambo? Nan tadi tu kapala rombongannyo. Jadi? Inyo mintak maaf. Ha. Ka mangecek jo Mamak Rajo Angek takuik. Oh, baitu. Nyo ambo kok babayia lo. Dadah, Om. Tarimo kasih, Om Rajo Angek. Ambo nan dicumeeh anak-anak tu yo? Indak. Eh, kok iyo nan pasudah paya-paya tu? Ha, mula sajo. Untuang ado ambo. Ha, kalau indak, lah balai ati nan bini. Pado lah diagiahan kaleneh-kaleneh ariang tu, rancak dibalian ka santo. Satahun 2 bulan, besok alun kaji lai. Ah, sakali lai basalam, Guru. Iyo. Maaf, Mak Rajo Angek. Doaan ambo, untuang-untuang umua kito samo panjang, basuo pulo kito isuak. Mudah-mudahan, Mak. Doakan pulo kami. Maaf yo, Mak, yo. Samo-samo, Guru. Tati? Iyo, Mamak. Elok-elok jago paja. Iyo. Pinyambua jan dijauahan, dah. Iyo, Mak. Kalau masuak angin, gatok sajo bawang sapadeh. Jadi, Mamak. Narti minta maaf samo Mamak. Iyo, jadi. Kamila, lekas-lekas gedek, ya. Bagus-bagus laku, jangan palawan samo urang tuo. Ya, Nyik, bilang. Ma si Gapan. Pan. Nah, salam sama Inyik ya. Tangan bagus dong. Cium dong. Gapan, nanti di mana kamu bersunat, pasan ka Inyik ya. Iyo, Nyik. Elok-elok parangai. Pulang bapak kamu dari Japang isuak, mintaan Inyik kain sarung agak satu. Kain yang dulu sudah cabik-cabik. Cium dulu sakali lagi. Kami barangkek, Mak. Iyo. Salamat jalan. Dadah, dadah Inyik. Dadah. Bukan parpisahan nan aku tangiskan, tapi partamuan nan aku sasalkan. Dadah. Salam barajo angek. Ah, baitulah tadi angku-angku dunsanak pandanga samo sakali. Alah kami bawokan carito nan banamo Um Rajo Angek. Ah, carito kaset ko adolah volume kalimo dari serial Di Simpang Duo, atau sambungan kaset Saripah Hanum nan lah beredar tempo ari. Adapun pamain-pamain tadi, yaitu, sabagai Sutan Rajo Angek, iyolah Inyik Yus Datuak Parpatiah, pimpinan grup kami. Ah, nan sabagai Sunarti adolah Yuli Ishak. Tugas sabagai Supeno Hadibroto atau Sutan Sampono atau lebih terkenal dengan Angku Guru diserahkan kepada ambo, Mus Oskandar. Peranan Siti Khadijah dipacik oleh Jusmaini. Sabagai Saripah Hanum atau si Ipah, iyolah Elipia Sikumbang, putri komandan kami sandiri. Sedangkan adiknya, Ellen Yunita, berperan sabagai Mila Karmila, anak Sinarti, cucu ambo. Kawan-kawan Mak Rajo Angek berburu, yaitu Beni Bujang Tanjung sabagai Kudun dan Amri Sutan Pamuncak sabagai Gindo, sedangkan sabagai muncak buru adolah Zainul Guci. Nah, angku-angku nan kami hormati. Sabulan setelah tibo di Jakarta, kami tarimo kabar dari perusahaan tempat minantu ambo karajo, bahwa Insinyur Haji Maspar gelar Sutan Pamenan mandapek kecelakaan dalam tugasnyo, yaitu pada saat praktek di lapangan sabagai arsitektur bangunan. Beliau jatuh dari tingkek ke-31 di proyek hotel internasional di jantung kota Tokyo, dalam ketinggian lebih kurang 90 meter. Apo boleh buat? Insinyur Haji Maspar wafat di tempat kejadian, sebelum sempat dibawa ke rumah sakit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, angku-angku, bagaimana kisah sesudah Maspar meninggal? Ha, tunggulah kaset selanjutnya. Pasti tambah hebat, angku-angku. Heh, tambah seru. Sebab, Mak Rajo Angek menuntut hasil pencarian menantu ambo, supayo diwariskan kepada anak si Ipah atau kamanakan kanduang almarhum. Ah, kabarnyo baitulah menurut adat lamo pusako usang nan lazim berlaku di Minangkabau. Berhasilkah usaho Mak Sutan Rajo Angek memaksakan hukum warisan menurut adat Minang? Benarkah waris itu jatuh kepada kemenakan, bukan kepada anak-anak menurut syariat Islam nan diatur dalam faraid? Apo langkah kebijaksanaan nan harus ambo ambil, supayo harto anak yatim dapek diselamatkan, sedangkan silaturahmi dengan bako tidak terputus? Ha, jawabnyo sedang disusun oleh ketua kami. Harap sabar angku-angku menunggu. Ah, sekian sajo. Terimo kasih banyak ateh perhatian angku-angku sekalian.